Gadanan sarong tricycle driver kan aksidenteng mabadilin sumpakan sa iyang kainuman sa Barangay San Pedro, Erosen, Sorsogon alas 4:40 nin hapon kan nakaaging Sabado, Desyembre 14. Pigbisto ang biktima na si Ryan S. Guerra Guban, 43 anyos kan Barangay San Agustin, Erosen, Sorsogon. Pigbisto man ang suspect na si Joseph Lau Balaguer, 39 anyos, laborer sa aksidente sa lugar kan insidente. Basado sa investigasyon, mantang nakikipag-inuman ang biktima sa harong kan suspect, nahiling kainian pagsadiring sumpak kan suspect. Sa takot kan suspect na mapasalaan kaput kan biktima, inagaw kaini sa biktima ang sumpak hasta sa puminutok ini sa tikab kan biktima na tulos kaining ikinagadan. Investigasyon po namin hindi naman nasabing komosyon. Ayon din sa sa sinabi nung suspect kasi nag-iinuman din sila, magkaibigan sila. Kinuha nung sumpak na pagmamayari niya yung sinuko niya. Tapos inano nga niya baka kasi pumutok na para nag-agawan sila. Allegedly nag-agawan na hindi man nag-agawan, parang kinukuha niya para hindi nga pumutok kasi 'di ba pag baril kailangan mag-iingat tayo dyan. Tapos nung kinukuha na niya yun na accidentally na pumutok na yung sumpak, tumama mismo sa dibdib ng biktima. Makalihis ang insidente, tulos man na pinaaram kan suspect ang nangyari sa Hepatura kan Erosin ang PS asin suminuko sa otoridad. Sumuko yung may-ari ng sumpak doon sa pumunta siya ng station, tapos may kasama siyang kakilala. Tapos sinuko din niya sinurrender din niya yung sumpak na sinabi niya na nabaril na yung kainuman niya. Bali, kaibigan din niya yung barkada. Sa ngunya nakapatintina ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Naatubang man ang suspect sa kasong murder asin pagbalgar sa kasong illegal possession of firearms. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya.